Halo abang-abang mpok-mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Abang udah lama suka sama Mas Ito. Makanya pas denger Mas Ito cerai, abang langsung gercep. Astaga, ternyata dia suka sama Mas Ito. Pantas dia mencari Mas Ito. Ini tidak bisa dibiarkan. Saya harus berbuat sesuatu. Tapi berbuat apa ya? Kenapa saya cemburu melihat Mas Ito bersama dengan orang lain? Apakah ini yang dinamakan cinta-cintaan? Saya harus mencegah sebelum terlambat. Serius toh, gue udah demen lu dari lu masih pacaran sama Nomir. Iya, saya paham bang, tapi saya nggak punya rasa sama abang. Paksain lah toh, dulu juga lu kawin sama Nomir karena terpaksa kan. Iya, tapi Mas itu nggak mau terulang lagi bang. Stop, ada apa ini ribut-ribut? Ini bang, Bang Nikmat maksa saya buat demen sama dia. Sedangkan saya nggak punya rasa bang sama dia. Astagfirullah, sungguh tercela perbuatanmu kawan. Ingat, sesuatu yang dipaksakan itu tidak baik. Bahkan bisa membahayakan kita di kemudian hari. Sorry bang, ini bukan urusan lu ya. Ini masalah hati gua, sama hatinya dia. Hati apaan sih? Mas itu nggak ada rasa bang sama abang. Gua belain siapa ini ya? Kalau begini, gua diem aja dah. Iya, untuk saat ini emang kagak ada rasa toh. Tapi lihat nanti, kalau Mas itu udah deket sama abang. Apaan sih bang? Mas itu kagak mau deket sama siapapun saat ini. Subhanallah, termasuk dekat dengan saya. Maksudnya bang? Oh tidak, maksud saya adik Mas itu masih takut untuk jatuh cinta. Iya bang, udah ya bang, Mas itu lagi begawe bang. Udah apa toh, please. Maaf kawan, bukankah kau sudah mendengarnya? Adik Mas itu sedang sibuk, dia sedang membantu kakaknya. Maka daripada itu, pergilah. Ya udah, Mas itu masuk dulu ya bang. Iya dik, cepat masuk. Pokoknya gua kagak bakalan nyerah toh, camkan itu. Baiklah, hari mulai sore. Alangkah baiknya kita semua bubar, karena sebentar lagi azan maghrib. Balik-balik aja bang, nggak usah nyuruh gua. Oh, begitu rupanya. Sungguh pala batu. Oke kalau gitu, gua balik dulu dah. Besok atau lusa, lu pasti bertekuk lutut di hadapan gua Mas Ito. Uang jalan. Apaan sih? Mas Ito aja belum dapet, udah minta uang jalan aja lu. Loh lah, kan perjanjiannya cuma nganter doang, kagak sampai dapet. Bagaimana sih? Lah rugi gua lah. Udah ntar aja gua bayarnya kalau udah dapet Mas Ito. Buset. Iya kalau dapet, kalau kagak, gua kagak dibayar gitu. Iyalah, makanya bantuin gua, jangan diem aja lu. Bodoh, kagak mau tahu gua. Pokoknya bayar 3 kali lipat. Wah, pemerasan itu namanya. Bisa kena pasal kalau gue laporin. Udah, gue mau pulang. Udah, woi. Ya udahlah. Tahu begitu mah kagak gue temenin dah. Rugi. Apaan sih bang? Mas itu kagak mau deket sama siapapun saat ini. Bagaimana ini? Kalau dia menutup hatinya, apakah saya harus diam saja? Sepertinya saya butuh masukan dari orang yang berpengalaman agar tidak salah langkah. Iya Beb, doain aja udah biar ada rezekinya tahun depan. Janji terus kayak pejabat. Diem lu, gue ganting lu. Anu yang si Patka ini lagi main ke rumah. Buset, jenderal tengan dong. Udah dulu ya, abang mau ganting kaok dulu ini. Iya, waalaikumsalam. Tampil karet, tumben lu keluar malam-malam. Bini gue lagi sip 2, puas lu. Lu agak malu, bini lu kerja, lu kagak ngapa-ngapain. Buset dah, tajam amat pertanyaan lu, Ing. Duit gue masih banyak, jadi selau kawan. Lah coba itu. Terus kalau duit lu habis, lu slow aja gitu. Ini gue lagi mikirin usaha, tapi belum nemu usaha apaan. Kira-kira usaha apaan ya, Ing? Dagang sate kayak kaya uk, sama sop ikan sapu-sapu. Buset, dengernya juga orang iseng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Ustad, ada apa, Tan? Sebenarnya saya ingin curhat, tapi saya malu. Tahu lah, udah 2 kali curhat masih malu aja. Udah tenang, pasti soal Mbok Mas Ito kan? Mas Ito siapa, Ing? Ada iparnya Bang Milan. Oh iya, tahu gua. Yang waktu itu nanya alamat sama gua. Ada masalah apa emang, Tad, sama Pak Mas Ito? Jadi begini, Ing. Oh, maksud saya begini. Oh begitu, wajar Tan. Kan dia juga baru cerai sama lakinya. Udah gitu ditolak sama Mbak Marni lagi. Apa? Marni? Marni yang mana? Yang atau yang maksud? Marni Marno Tan. Yang manusia setengah belalang setengah jenglot. Mbak Marni yang punya warkop Tan. Iya saya tahu. Oh jadi Mas itu mantannya manusia planet. Sungguh tak terduga. Gimana? Masih mau lanjut nggak deketin Pak Mas itu? Oh gas terus. Mau mantan siapapun, kalau soal cinta, semua terabaikan. Tapi kemarin gue liat Po Mas Ito akur-akur aja di warung Po Marni, Ing. Ada sabil juga gue liat. Katanya sih udah bestian dia. Lu tahu sendiri Po Marni, galak-galak begitu pakai rok. Maksud gue kagak tegaan orangnya. Oh, ternyata Marni sudah berteman dengan mantan. Tapi apakah semua akan baik-baik saja? Ah, mantan. Po Marni mah udah kagak ada rasa kalau perempuan mah. Iya, Tat. Kalau ada mah udah dinikahin kali sama Po Marno. Oh, begitu rupanya. Lalu, apa yang harus saya lakukan selanjutnya? Anda tahu ini? Saran saya sih kalau mau deketin Po Mas Ito, Ustadz kudu deketin Po Marni juga, Tat. Astagfirullah. Ide macam apa itu? Tidak, saya masih normal. Maksud Toing manfaatin Po Marni biar bisa deket sama Po Mas Ito, Tat. Bukan dua-duanya diembat. Oh, begitu kiranya. Baiklah, kalau seperti itu. Terima kasih Natoing untuk sarannya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Astaga Dragon, gue lupa jemput bini gue. Ya, abis dah gue dimaki-maki nih. Tah, belanja di sana. Iya, Po. Lah, Mas Ito, kemana ono pagi-paginya lu? Belanja buat masak. Hah, beli bedak. Orang-orang mah pagi-pagi belanja sayuran buat masak ntar siang. Beli bedak. Yah, dialah. Emosi nih gue pagi-pagi. Singkong udah mateng no. Mau kagak? Lah, bawa kemari cepetan. Kopinya di tas gua no. Giliran singkong aja, denger. Kagak mau disambut geledek apa kupingnya? Wah, kuan, kesukaan gue itu emping, nyalu. Bodo amat ah. Di tas gua kopinya, nyalu. Belanja apaan, Po? Yang udah habis. Biasa, kopi sama jajanan bocah. Wah, bener kan feeling gua. Stop. Mau ngapain lagi sih, Bang? Toh, gue mohon toh. Gue rela jauh-jauh dari Cibitung sampai kemari demi lu doang toh. Yailah, baru dari Cibitung aja udah ngagul lu. Apalagi dari Arab kali ya. Kemana-mana bawa onta kali lu. Lu diem, Po. Ini urusan gue ya. Udah ya, Po. Jangan diladenin. Kagak boleh. Pokoknya sebelum lu terima gue bakalan ikutin lu kemanapun. Lah, lu maksa amat jadi laki. Kalau orang agak mau, jadi paksa dong. Po, lu jangan ikut campur ya. Jangan sampai gue main kasar nih. Oh, lu mau main kasar? Belum tahu siapa gue lu? Hah? Oh, waduh. Ampun, Po, ampun. Pokoknya kalau ada yang galakin lu, gue galakin balik. Makasih ya, Po. Iya, sama-sama. Yaudah ya lanjut.